Эки хүннүң мендизи-биле, эргим хүндүлүг көрүкчүлеривис, чонувус, ынчангаштың бистиң бөгүнгү аалчывыс Тываның улустуң артизи Олег Дожулдаевич Сарыглар. Хүндүлүг акывыс, экии. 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 Ынчангаштың бо бистиң база хүндүлүг акывыс-биле шагда-ла кады ажылдашкан мен, шагда-ла силерден интервьюну алышкан мен. Бир чылдагааны дээр болза, мээң фамилиям ам ада-ызыгууру, тывалап чугаалаар болза, угум база Сарыглар болуп турар. Силер база Сарыглар, мен база Сарыглар. Оон силерден ол фамилияның төөгүзүн билип алышкан, кайыын келген, канчаар тыптып келген фамилия ол? Оон силер база солагай, мен база солагай чордум. Ындыг бе? Билбес кижи. Тыва чон шаандан тура төрел аймак тустап чораан. Монгуштар, Кууларлар, Ондарлар дээн хевирлиг. Ол улустар ам төрел аймак бүрүзү чурттап чораан, девискээрлиг, кызыгаарлыг болуп турар. Чижээлээрге ам саттар болза ам Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан, Хөндергей, Кууларлар болза Шеми колдуу хөвей болуп турар. А мээң билирим болза, фамилиям Сарыглар болгаштың, мээң ам улуг улустарым меңээ чугаалап бергени болза алыр болза, бис Сүт-Хөлден укталып үнген бис. Сарыгларлар деп чон, төрел аймак дугайында мен харын ам элээн хөй төөгүден база номчаан, дыңнаан мен. Чамдык бир төөгүде бижип турар болза, сарыг аржыглыглар деп турар. Сарыг баштылыг деп мындыг, ол кыргыс кайыын укталган чүве. Бир ындыг чижек база бар. Оон эң-не кол хөй улустан дыңнааным болза, чижек болза, сарыгларлар Сүт-Хөлдүң кыдыынга чурттап чораан. Орта малын малдап, аңнап-меңнеп, ажы-төлүн өстүрүп чораан. Ооң соонда бистиң сарыглар деп чоннуң төөгүзүнде «Адакканның ала-бугазы» деп шак мындыг тоожургу чугаа бар. Ол кандыг болуп турар ирги, ооң төөгүзү? Ол дээрге ам бистиң ол Сүт-Хөл дээрге ам кончуг ыдыктыг Тываның чараш хөлүнүң бирээзи. Ынчангаштың ам ол хөл дугайында дыка чараш мындыг чугаа бар, тоожургу чугаа дээр. Хөлдүң көк бугазы. 70-даа, 12 шак үезинде хөлдүң ортузундан үнүп кээштиң, үш катап бустааш, хөл иштинде катап кире бээр. Оон ам шак ол буга бир-ле хүн ам үнүп келгештиң, бустааштың, көөрге, хөл кыдыында шилги инек оттап чораан. Ол шилги инектиң ээзи сарыглар Адаккан деп шак болуп тур. Ол буга ол инекти харын ам сонуургай берген дээр. Хөлден үнүп кээштиң, инекке чоокшулап кээрге ам танышкаш, эдерип каапкан болуп. Ам кандыг чүве-даа база күчүлүг амытан, тоожургу хөл бугазы эдерип каан, инек ам төрээн, төрээрге кончуг улуг ала-бызаа алган. А ол Адаккан деп ашак ол мени төрүттүнүп чадап каан дээр. Инек боду чадап каан, ам ынчаар иштин, хырнын чара кескештиң, ол бызааны уштуп алган болуп тур. Ол хире улуг бызаа болган. Оон ол бызаа өзүп, доругуп, өзүп келген. Өзүп келзе-ле, болза-даа улуг ала-буга болган. Ынчангаш «Адакканның ала-бугазы» деп сөстүң дөзүнде. Оон ам ол чугаазын алырга, ол буга ам черле буга мыйыстарын шалыыр. Ындыг оюн, ол хөл кыдыынга ол дыка чоон сырага мыйызын шалыырга, адаанда дөө ол суг аксындан улустар көрүптер, ол сыраның ам дыка чоон сыра аяннан өг орнунга кире көстүп каан. Шуут бажы сеглеңейнип турар дээр. Бичии шер ышкажыл. Ол кижи барак күчүлүг. Оон ам ол Адаккан деп ашак ол бугазынга дөргүл-төрелин олуртуп алгаштың, аңнап база чоруп турар. Дөө ында тайгаларже. Тос буурнуң эъдин чүдүргеш, кырынга ам сес-тос кижи олуруп аарга, анаа чүү-даа эвес чедип кээр турган хостуг. Шын, ындыг чугаа бар. Оон ам ол кезек үелерде ам ол Хемчик унунга Быжар-Дымаа, анаа ынчаар орустап чугаалаар болза, чугаалаар болза, чума дээр-ле. Ол үеде болза ам ынча дээр-ле, ындыг ыш-туман ышкаш көжүп чоруур. Ол аалдарны таварып эртерге, ол аалдар болза шупту кырлып каар. Ол хандагбырлыг ам ол адаккан-даа бар шак ажы-төлүн шак мындыг берге кырыш, аш-чуут үеде бугазының болза улуг дамырын чаргаш, хеш-деспилерге ханын аксы болгаш, ол буга хан болза хооруп чип, хайындырып чип чораан. Ынчангаш мээң ам бо чуртталгада көрүп-даа чоруурумга, эскерип-даа чоруурумга, сарлар деп черле бо уктуг-төстүг улустар дыка ындыг медерел чок, ындыг дарга, бошка боор ындыг чүткүлүн көргүспес. Ынчалза-даа улустуң болза байдалы, ам орустар болза характер дээр. Оозун шала ындыг буга хан ижип чораан болгаш, ижип чораан болгаш. Күштүг болгаш, ындыг дедир чүве бар. Бир чүвени кылывайн дээн соонда, ол черге шуут буга дөмей өске чыып берди. Шак мындыг мээң дыңнааным болза, оон ам ол сарыгларлар ол чечектиг, ол кезек Бора-тайга бажы, ол кезек черлерге чайлаглап, оон көжүп баткаштың болза, Бора-тайгага хөй көжүп келгеш, чоорту Алдан-Маадырлааштың болза, Ак-Хемни кешкеш, улаштыр Эдегей ховулары, оон Кыш-Буга барган, Хемчикти мынаар кешкештиң, Эрги-Барлык, Аскы-Барлык, шак ынчаар тарай берген. Ийе, демги ол ыры база бар ийик чоп, сарыгларлар деп турар. Ол Хүнгүртү, Андрей Моңгуш-Суглар, бо черле сыгыртыр хөөмейлер, ыраажылар, хөөмейжилер болар ырлай бээр аан оларны. Ол сарыглар, чараш кыстыг сарыгларны, эрес-кежээ сарыгларны дээштиң. Мен ам черле бо чурттап келгеш, 35 чыл чурттап келгештиң, черле бир фамилияга тураскаатканның төөгүлүг ыры дыңнап көрбээн кижи мен. Тыва культура төвүнге шайлап оргаш, ана туш болуп ырлай берген аан. Ырлай бээрге, дыңнап орарымга, сарыгларны дегилээн. Шуут кайгап, оон соонда улустан айтырарымга, ол черле ук төөгүнүң ырызы-дыр деп турар аан. Анаа кижини ынчаар ырлай бербес-ле болгай, эрес-кежээ, шынап эрес-кежээ чораан хей. Ындыг, ындыг. Эрткен улус кайгап чанар сарыгларны сууда ырлап турар. Мен база оларны бир дугаар дыңнап, база оларны, мен бодаарымга, Ховалыг Кайгал-оол тывып келген аан. Ол Кайгал-оол черле ындыг ыры талазы истекчи кижи, боду албан. Фольклор. Фольклор чыгыр. Бодунуң ол бижидери, магнитофон, диктофон тудуп алгаштың, чайын ам аалдар кээп чоруптай. Чоннуң ырызы хейлшей. Ийе, чоннуң ырлап турар ырларын ам, улустуң кулаанга дыңнаваан ырларын ам кижи көдээден, тайгалардан, көдээ аалдардан тывар Кайгал-оол, мен бодаарымга, Ховалыг тывып келген боор. Мен база бир дугаар дыңнааш, дыка амыраан мен, оо, сарыглар дугайында. Ам бир кайда ондарларны, Ийе, моңгуштар дээн. Угбарларны дээннери чок. Чаңгыс фамилия чок, ыры чок болуп тур. Чаңгыс ол ыры бар. Мен шуут бодум кайгап турган мен. Бар болуп база-даа бар. Бар болуп база-даа. Бис ийи сарыглар ол. Ханам бир фамилия оюннары бар болза, улам экилейн ындыг. Силерниң бо угуңар сарыгларлар каяа төрүттүнген силер, акый, кайы эзекке чурттап чораан? Мээң ам ачамдан айтырарымга, ачамның ады Доржулдай дээр. Доржулдай мээң ачамның ачазы Тоткан-оол дээр. Тоткан-оол. Тоткан-оол дээр. Тоткан-оолдуң ачазы Тыппыл-оол дээр. Мээң ам билирим үш адан чаар билир мен. Оон база билдинмес аан. Алыс Тыппыл-оол кырган ачамның база үнген чурту Муңгаш-Ак дээр. Барыын-Хемчиктиң. Ол ам ол үеде ханам Сүт-Хөлден баткаш, канчангаш ынаар ам амыдырал аайы-биле өскей берген. Ооң соонда ачамның ачазы Чөөн-Хемчик чурттуг мээң кырган-авам-биле таныжып алгаштың, Сат, мээң кырган-авамның фамилиязы Сат дээр, Сат Апыжаа дээр, Хайыракан чурттуг кончуг мөге Каар-Ашак деп кижиниң уруу дээр. Оон ам ол Муңгаш-Актан болза ачазының аайындан баткаш, Чадаананың ол Белдир-Арыг дээр, ол кайы ындында артында ындыг шыктыг черге чурттай берген болуп турар. Оон база ханам алды-чеди оолдарлыг, кыстарлыг, оларның бирээзи ам ачам болуп турар. Ам ачам ол Хөндергей ындарага өзүл ой. База ханам мээң авам ам Хөндергей чурттуг. Ам ол аадан таныш болгаштың чурттай бээрге, түңнелинде ам Мен, мээң кады төрээннерим, улустуң эң ийи дугаары болуп тур мен. Улуг угбам база бар. Мен эң бичии дөрттүң малы мен. Канчаар сактыр силер миннип кээриңерге, кайда турар боор силер, ол өгге бе азы бажыңга бе, каяа? Мен чашкы үеңер. Мен миннип кээримге өгде турар мен. Ачам, авам ийи-үш өглер күзеглеп, чазаглап көжүп чоруур. 5-6 харлыг турган бир үеми сактыр мен, 6 харлыг тургаштың. Ачамның кады төрээн акызы меңээ ындыг бичии терек чөвүрээзинден хеме чазап берген. Ол хемени салып каарга, ол дамырак суг дийин. Ийе. Дыка чараш, сугну халып баар дээрге, оон чидирип алгаш, мен дыка ыглап турар мен. Ийе. А миннип кээримге, өгде черле дыка хөглүг мандолина деп инструмент бар. Дем балалайка ышкаш. Ышкаш ийин, сес кылдыг. Оон баян-даа база бар. Гитара база бар. Черле хөгжүм аразында. Черле ханам. А ол бүгүнү кым ойнап турган ийик? Ачам ол хөгжүм херекселдеринге ойнап, ырлаар кижи бар. Үнү дыка берг. Үнү дыка чараш ам. Сөөлүнде баргаш, Хөндергейниң алдарлыг артизи деп ат-даа чедип алган кижи. Ынчан ам ындыг аттар бербейн турар үеде безин. Ынчаарга шуут салгал-дамчаан хандан деп болур ышкажыл силерниң хөгжүмге. Ындыг ачамны черле Хөндергейде билбес кижи чок, черле Чөөн-Хемчикте. Ол ам ырлап чоруур, танцылап чоруур. Ылаңгыя цыганочканы танцылап кааптар черле, ам-даа бодаарымга, аңаа чедер кижи чок. Солун-дур. Оон ыңай ам шала элээди аныяк апаргаштың, черле ам аалыңардан чорупкан боор силер, оон каяа? Адыр ам, ачамны чугаалаан соонда авамны чугаалап берейин. Ийе, ийе. Авам болза ам мөге шыырак. Ам шала ындыг узун эвес-даа болза, ындыг тырың болгаш хол-калы дыка чоон. Ийе, ийе. Авам болза ынчан Хорумдага трактористтер өөредип турган. Ынчан ам ол ам көдээ ажыл-агый тараа, быдаа тарыыр дээш, ам херээжен трактористерни өөредип турган, бирээзи озукчузу болуп турар. Меңээ чугаалаар, мен ындыг демир буттуг трактор мунуп турган, оглум, дээр. Ам дугуйлар ындыг ана резин чок. Гусеничный. Чок, борбак кылдыр демир. Ам ол хөделдирерде рукоятка долгаар-даа. Ийе. Ынчангаш ам ол кижи ону долгап тургаш, дыка шыырак болган. Ийе. Оон ам мен ам Хөндергейге миннип келгеш, харын ам аал, авам, ачам малчын, оон мени интернатка эккеп каан. Школаны ынчан. Ынчан ол шагда ам хамык малчыннарның уруглары интернатта. Ийе. Орта болза күрүне хандырылгазынга болза ам чурттап, өөренип, биске ам ашкарып, чемгерип, баняладып, мынчаар болза школага өөренип эгелээн мен. Оон ам аалга чеде бээримге, мээң ачамның кады төрээн дуңмазы Килин деп акым бар. Килин де, Килин дыка баяннаар. Оон кады төрээн дуңмазы, бис болза Кара-Коля дээр бис, чогум Дадар-оол дээр. База дыка баяннаар. Ол ам черле бодап көрдүм, ачамның дуңмалары баяннаар. Шупту хөгжүмге. Ол улустар баянга ойнап-ойнап чоруй баар, мен дыңнап алгаш, ол улустуң аялгазын эдертип ойнап. Ийе. Бичииңерден тура. Ийе. Ол тывар турган аялгазын тывылгаш ойнап болдум ам. Черле санында аан. Бо кулак база бар хей. Ийе. Ам ооң соонда ам элээн ойнап эгелээн мен, школага база баяннап. Оон ам шак мындыг солун байдал база бар-даа. Ынчан ол шагда мен миннип кээримге, аппаратура чүү-даа чок, чүгле баян-биле танцылаар. Ийе. Дискотека ынчаар боор бе? Дискотека баян-биле боор. Ийе, ийе. Ана магалыг эвес-тир, кандыг аппаратура, микрофон-даа херек. Ырлар качать эдип, ону салып турбаан. Улустар шуут танцылап самнаар турган де, баянга. Улуска танцылаар турган, шуут шейк деп танцы ынчан коргунчуг. Байлак угбайжылар Хөндергейден, Раиса, сактыр улустарым кайгай, Соңгулда акый. Оон мен ам элээн ойнап тура апарган, 8 класс, 7 класс үемде харын шору черже көргеш, күскү селдикке шуут ойнагылаар. Оон ам чамдыкта харын ол баян ойнаар акыйлар ынчангаш ам келбейн баар аан, ам бир чылдагаан-биле таарый бээр, шижикпен боор байдалда. Мени шуут бажыңга чедип кээш, Сүрүп аар. Ийе, ойнап бер деп бе? Ийе, танцы ойнап бер ам дээр, ол хоойлу чок-тур. Мындыг-мындыг деп, чүге дээрге өөреникчилерни чөпшээревес турган аан. Кежээ клуб барбас. Мен ам 7 класс мен эгелээш-ле клубка танцы ойнай берген. Ийе. Баян. Оон ам ынчап тургаш-ла чүү болган, ам 8 классты дооскаш, Кызыл хоорайже мени ам ынчан ам ол малчыннарның уругларын ийи дугаар школаже өөредип чоруп турган. Ийе. Кызылдың мында кончуг улуг алдарлыг школазынга база өөрендирже аас-кежиктиг болган. Ол школаны ам национальный гимназия деп ат берипкен. Ийе, ындыг, ындыг. Тыва дыл, тыва культура сайзырадыр ындыг гимназия апарган деп турар. Ону дооскан силер бе? Ийе, ийе. 9 класска чедип кээривиске, шериг-биле дөмей бир талазында. Ийе. 10 класс оолдар шуут ам бистиң шериг эрттирген улустар бис-ле бис. Дембельдер, бис ам аныяктар. Ийе. Шуут шериг шылап-ла, шала-шала-даа чүгдээр. Ол школага-даа. Ийе. Бистиң эвес ындыг турган, ам черле ооң соонда бистиң соовуста 2-3 чыл болгаш чидип калган дээди ол черле. Ону база көрген, оон ам ийи дугаар школага өөренип чедип кээримге, мээң чанымда орунга Теве-Хая чурттуг Александр Саша Чавынчак деп база мээң чаңгыс классым чыдып алган. Ол кижиң болза-даа талантылыг кижи болган. Шуут гитаралаар, гитаралыг, албан гитаралыг чедип келген. Орун-аданга суп аар оозун кежээ када ол бой чарлап турган ушчук кээштиң. Хылдап эгелээш. Хылдаарга бис дээрге ол гитараны дыңнап чыткаш, удуп каар бис. Оон мен ам орта баяннаар, бис ийилээ, Саша-биле дең бистиң гитарага, мен баянга ойнааштың. Ол школага ынчан чүве турган, радиорубка дээш ийин. Ыргак мындыг пластмасс микрофон салып каан. Ам чогум өрээлдерде радиода дыңналып турар аан. Ийе. Ханам ол шагның аппаратуразы мени база. Ол школа ынчан ол база интернат ышкаш турган болуп турар бе? Интернат ышкаш бис ам үш дугаар катка өрээлдерге. 10 класстар, 9 класстар, уруглар, оолдар өрээлдерде, бир өрээлде ам 19-20 кижи. 30-даа кижи чыткан боор, дыка. Казарма-даа дөмей турган. Дөмей турган. Чүү болган, ам школаны дооскаштың. Шериг. Школа доозупкаштың, Шекпээрге чеде берген мен. Шекпээрге мээң-даа угбам, авамның дуңмазы, Хандыр угбам школа директору турган. Ийе. Мени ынчан орта ам шериг чорбаан кижини школага башкыладып каан. Ийе. Физкультура башкызы. А мээң өөреникчилерим чомчугалаар чорду ийин, бо чорааштың. Башкы, башкы, ынчан бисти өөредип турган сен дээр. Ол-даа меңээ ашыктар. Ийе. Ам бо чугааны дыңнап орар улустар болза, ам ону сактып орар. Ындыг харын. Ийе, ол физкультура урогунда гитара эккеп, парта кырынга олуруп алгаш, урок эрттирип турар башкы дыка солун болуп турар. Ийе. Оон шупту чорупкаштың, арга физкультура зарядкалаар, биске солун. Ийе. Оон улаштыр шериг чорупканыңар бе? Оон ам, ийе, ханам ынчан чүве, Шекпээрге бир кыштадыр ажылдааш, чазында Тыва даг-дүүр комбинатче ажылдап кирип алган мен. Ийе. Орта слесарь должностуг мен. Ол ханам мотор-мадарлар үрелей, ону часкаш кылдыр. Оон орта өөренип турумда, Красноярск хоорайже электриктер чорудупкан. Фабрика мындан. Бир чыл иштинде Красноярскының электротехникумун база дооскан мен. Чогум анаа ындыг дооскан шын профессиям электрик кижи мен. Ийе. Дипломнуг. Оон ам ол дооскаш кээримге-ле мени шеригже чорудупкан, ол дээрге 1976 чылда. Чазында Кызылдан чорупкан мен. Шеригге болза ам Забайкальский шериг девискээри дээр бе? Аңаа деткиргештиң, 78 чылда чалып калган. Ол кайы хоорай? Бистиң болза ам эгезинде мен Чита хоорайга дүшкештиң, учебка дээр. Чита хоорайның соонда Улан-Удэ хоорай, ол дээрге Забайкал шериг девискээриниң база төвү. Улан-Удэге турган. Кандыг шеригге турдуңар? Мен эгезинде пехота, чадаг шериг, миномётчик ротага дүшкен мен. Ийе, ийе. Чүге дээрге миномёт 18 кило. Ийе, ийе. Кезек кададан тудуп салып баардым. Ооң соонда Улан-Удэге киргештиң, связист. Дооскан, мен болза связист, радиотелеграфист дээр, ол демдек морзянка та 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 та. Харылзаа-даа, связь-даа. Мен чогум кончуг эки связист болган мен, бо слух база эки болган. Музыка. Ооң соонда харын чоорту мени, оон деспиткеш, мени ол шериг штабының, Забайкальский военный округтуң база армияның штабының тылынга мен орта посыльный по штабу деп должностька ажылдап турган мен. Ийе. Ол дээрге ам ол үеде база ындыг мында беш-алды телефон салып каан, бирээзи дорт генералдың. Оон ам өскези тыл дээрге ам ол шеригниң артыкы дем ол хамык хандырылгазында эм-дом, демир-орук, аъш-чем, танковый, продуктовый дээш. Оон өске албаннар турган. Мен орта дежурныйлап, бир эвес ам ол үеде бир ындыг тревога чарлап каан болза, ам дорт генерал чыдамыждар. Мындыг-мындыг. А бир-ле ындыг болуушкун болган болза. Ол ийи дугаар чылды колдуу ынчаар эрттиргеш чалып калган. Ынчан ам 2 чыл турган ол-ла. 2 чыл, ийе. Ам бо шагда 1 чыл болуп турар. А оон ам шеригден келгештиң чүнү канчап турдуңар? Шеригден келгеш ам аалга келген. А, дорт аалче чана. Ийе. Чанып келгеш аалга, ийе, аалга кээп чыдырымда, Хандагайчыдан даайым ажып калган. Ийе. Комбушта Комбу Хегегович, ол үеде база Хандагайчының культура килдизи, отдел культураның база даргазы турган. Күзүн ам Хандагайчы чону Хандагайдан картошкалаар. Хандагайчыга ам шоол өзер эвес аан, ол үеде шоол тарывайн турган. Ам харын тарып эгелээн дээш чорду. Оон ам, ой, бо кижи мында чыдар кижи дээш, шеригден чедип кээн чыдар. Ам анаа чыткан херээ чок. Хандагайчыже ойнап чоруйн дээн. Оон мен ол картошканы шуптузун чүдүрген, ол картошка ынчан мени каап алган. Ийе. Хандагайчыга баргаштың, ол чаа туткан культура бажыңынга база кочегар деп, кочегар иштей эгелээним. Ол дийин. Соонда ам шуут-ла эгелээн ажыл-эгелээн черим акторлук чепкээр, оон ам ол шериг соонда Хандагайчының клубунга кочегардап эгелээн. Одакчылап. Мээң ачам база ынчаар ажылдап турган чүве, база одакчылап база турган. Ындыг ам ажыл кижини каастаар-ла болгай, ындыг, кандыг-даа ажыл эки. Кандыг-даа ажылга, хамаанга-даа хамааржыр. Ийе. Ооң соонда харын орта база ам клубка ажылдап турар болганымда чоор. Орта танцылар боор. Ийе. Ынчан ам анаа вечер отдыха, дыштанылга кежээзи танцы дээр. Дискотека деп безин сөс чаа эгелеп турган ийин. Ийе. Вечер-ле дээр. Вечер дээр, вечерлээр. Оон-даа оркестр оолдары бар. Бо Шойдан-Мерген, чогум бо оолдар менден шала бичии оолдар. Школачы турган олар ынчан. 7-8 класс хевирлиг. Ойнап турган клуб танцыларга мен ойнаайн дээримге, оолдар мени шуут ойнатпас, гитара бербес. Өскелеп турар ийин. Таныйн деп. Оон ам чоорту чугаалажып алгаштың, ол кады танцыга ойнап-даа турдум. Ооң соонда ол чыл эрткен, база-ла харын кыштагы сезон ажылдаан, одалга сезон төнген. Оон ам эжим Анатолий Сат ам бистиң аравыста чок. Болза-даа талантылыг, чон аразында Гоша дээр. Кады Хөндергейге чедип кээш, ийилээ харын база-ла. Ам черле харын сонуургалдыг болган, гитаралап элээн өөренип алган мен. Ийе. Оон ам кады, ам кызымда мээң чаңгысклассчым бар деп чугаалаан мен. Дем ол чавынчык Саша деп турган. Ам черле баргаш, Сашаны тып алгаштың, ансамбльден кылып аар деп дугурушкан бис аан. Оон кызып келгеш, ылап-ла бис ийилээ, оон Сашаны тып алгаш, ойнап эгелээн бис. Оон ойнап чоруп турувуста, Черле бир-ле четпес бир чон бар анам. Үш кижи бис. Бирээзи басист Гоша, мен бир гитарада Саша. Ам чүү четпес, ам барабан херек чүве-дир деп. Ам ритм чокта хей-ле дээш. Оон Саша ырып чаңчык Саша. Мээң-даа таныырым кижи бар дийин. База Саша дээр, фамилиязы Папа. Ол кижиң Бай-Тайга чурттуг, ындыг орустаар эр дийин деп. Ам хайнак кижи болган болду. Ачазы тыва, авазы ханаар соңгаар чурттуг. Ол Саша херек деп, ол Сашаны октап алган бис. Тыкпас төртээлеп ойнай берген бис. Болза-даа база ынчан ам Битлзтиң ырларын-даа. Ийе, Битлз. Өттүнүп, ийе. Ам артан англи сөстерни, орус сөстерни бижип алган. Ийе. 100 кижи ам деңге ырлай берген, улустар караалга дээр. Lady Madonna, чуруна чуби. Ам соктар. Оозун каяп тур. Оон ам ол үеде ынчан ындыг мода деп ол бетке оркестр турган, филиалга турган, орта барып, өзү ойнаар кижи. Ол ам 80 чылдар бе? Ол дээрге ам 80, 78. 79 чылдар. 79. Ол ансамбльде турган. Ол дээрге Центр Азия эгелеп турган ол бе? Чок, чок. Ынчан шуут Центр Азия чок. Турган. Ынчан ам Арбай хор турган. Арбай хор ам база шуут чоннуң чүрээн апкан, шуут кончуг. Ол үе дээрге ансамбль «Кызылга» кылып турарыңарда, Кызылче чедип келген болуп турарыңар ол бе? Адырам, кончуг дүрген чеде бээр бис. Ынчап кээрде, бис ам орта кады чоруп эгелээн бис. Ам адын кым деп адап аар деп база эгелээн. Ам анаа-ла олуруп-олуруп, Гоша оргаш, Оттук деп аар деп. Ийе. Оттук аан. Демги огнево. Ийе, от. Ам Оттук албан-биле Пистолс деп сөс сөөлүнге, Оттук Пистолс деп аан дирелээш. Ийе, ийе. Ынчан адаттынып аңдыр ойнап турдувус ийин. Оон ынчап турувуста, бистиң ол эживис Саша черле ам хайнак-хуйнак кижи, орустаар, шыырак кижи оожаан. Бир хүн филармонияга чедиривис дугурушкан хевирлиг. Мээң мындай ойнап турар ансамблим бар, эштерим бар. Просто бээр киирип аайн, азы бээр киирип алыңар, көрүп көрүңер даан дээн хевирлиг. Оон бисти бир хүн эдертип алгаш барган, шилилге кылган, шылгалданы эрткен бис, орустап, тывалап, шүлүк номчаан, гитаралаан. Түңнелинде Саша биле мен эрте берген мен аан. Дем эжим чаңгысклассчым Саша биле Анатолий Сат Гошаны эрттирбээн. Болза ам-даа белденип болза, шынында болза ам кончуг ыяштың чүгле ам бирээзиниң бажы болза-даа узун турган ол үеде. Бирээзиниң бажы дөңгүр турган. Ынчан ол үеде Гошаны бис ам шеригже үдээр деп турган үе эвеспе. Ам чаңгыс ам ол чүвеге таарышпайн, дүүшпейн баарга, бис ийини, Папа Саша биле мени, ынчан «Аялга» деп ансамбль турган. Филармонияга бис ынаар киирипкен. Бис ынчан филармонияның артистери апарган бис. Ийе. Оон ам бир чаңгыс сезон гастрольдаан бис. Сезонга чедир чор барган. Оон гастрольдааш чедип кээривиске, Ленинградче ындыг тыва бир дугаар профессионал бөлүк белеткээр. Ийе. Артистер чыып тур бис деп, ам болза кастинг ийин але. Ийе. Ынчан болза ханы артистер чарлапкан. Бүдүн Тывадан ам ындыг талантылыг уруглар, оолдар херек деп. Оон мээң салтыжым Демир-оол Кежиктиг чедип келген. Ийе. Чолдак ындыг кижиң бар. Ийе. Соккар тоннуг. Ийе. Оон соонда Шойгу-Надя бистиң-биле кады, ол Папа Саша, мен чаңгыс шынай деп берген бис. Оон ам улустар эңдердип келген орта ам Арбай-оол Хертек, улустар хан хөй дигем, Айжы Михаил дээштиң. Оон ам бисти чыггаштың, 12 кижини чыггаш, чорудупкан, ынчан болза ам Ленинград, ам болза Питер. Орта бир чыл ажыг иштинде болза ам бүдүн программаны кылгаш, бир дугаар дем профессионал ансамбль «Аян». «Аянның» кежигүнүнге дооскан мен. Дооспас-биле бистиң ансамбльди Сочиже чорудупкан. «Сочи 80» деп ынчан ол үеде совет ырының конкурсу болуп турган. Ынаар болза Кайгал-оол Ховалыг, Галина Сүрүң, Марина, мен, Айжы Михаил, шак бо улустар конкурска киришкен бис. Ол конкурска киришкештиң шуут тиилээн бис. Лауреат бир дугаар чергениң. Бүдүн СССР деңнелдиг черде. СССР деңнелдиг черде, ынчан 40 ажыг, 50 хире ансамбльдар шуут коргунчуг фирмачылар, нелер болган. Гитара-даа чок. Бис ам бөдүүн гитаралыг, мындыг штекер безин чок улус бис, ону садып ап. Оон ынчан ол чаңгыс мындыг штекерниң биске ынчан сактыр мен садып турган өртээ 70, 60 ажыг акша дээн чүве ынчан. Ынчан бистиң стипендиявыс бир айда 70 акша турган чүве. Ам база алгаш, садып алгаш, тиилээш, Сочиниң ол тиилекчилери болгаштың, «Фестиваль» деп ансамбль бир дугаар гран-при алган. Бис болза лауреат бир дугаар чергениң. Ол ийи ансамбль бисти каттыштыргаштың, Сочиге пансионаттарга-даа ойнап чоруп турдувус. Гастрольдап. Бир ай ажыг шуут чурттаан бис орта, Сочиге. Шыырак болган-дыр аа. Ооң соонда улаштыр чогаадыкчы ажылыңар? Ооң соонда дооскаш, маа Тывага келген, Тываның бир дугаар профессионал ансамбли келген дээш, чон дыка өөрүп турар, дыка сонуургап турар. Бис ам барган-на сууруска баарывыска, Ижи-Хан өзээр, шуут чаа хүндүлээр. Ол ам чүгле хөгжүм эвес, ол үелер дээрге ам Тываның культуразының алдын үелери деп болур аан. Чүге дизе чогаалчылар ынчан ам шупту чораан болгай, бо Степан Сарыг-оол, Салым Сүрүң-оол. Композиторлар база Хендембил Ростислав, Алексей Боктаевич Чыргал-оол. Олар шуут маа чоруп турган чүве. Ынчан дыка шыңган турган ол үеде албан ол ыры чогаадырда, албан ол эвилел таварыштыр эртер. Орта албан ону чон мурнунга ырлаар, ону эртер. Ону эрттирбес болза, чакпыылыг дээр ажык болза ам, хей, чөпшээревес. Ынчангаш ол үеде мен аянга тургаш-ла харын ам шилеп ырлап, ырлар чогаадып эгелээн мен аан. Аны бодумнуң аайым-биле, харын ам бодумнуң херем-шаам-биле. Ону чогаадып алгаштың, ол бистиң ол үеде ынчан ам баштыңчывыс Владимир Алексеевич Табуев деп кижи турган. Мен ол баштыңга, даргавыска мындыг ыры чогаадып алдым дээш ырлаарымга: «Ты чё, ты чё, ты чё? Вообще молчи», — дээш. Ол үеде Салчак Борис база ырлар чогаадып чоруп турган. Борис Балчырович Салчак ол үеде база ынчан «Чалыы назын» деп ындыг цирк, эстрада хоостур. Орта ындыг хамык жонглёрлар, ындыг ансамбль дийин. Ол улустуң артынга музыказын үдеп турган дирии-биле. Силерге мындыг саада сыгылыга тырр туруп ап барган. Оон ам харын ам амыдыралдың аайы-биле 1984 чылда Ак-Довуракка гастрольдап чеде бергеш, «Аян» ансамбль-биле. Мээң-даа бир эжим аңаа чоруп турган, Виталий Изгит, меңээ халып келген аан. Бо мында дворецтен көрей кижи чедип келген, даргазы, директору, борта ындыг ансамбль кылыксап турар, музыканттар дилеп турар, кады бараалым деп. Ам келе бээривиске, ылап-ла харын Григорий Николаевич дээр көрей кижиң ажылдап олурар. Оон харын чугааны кылган, борта дворецке ансамбль кылыр, аппаратураны шуптузун садар мен. Ооң соонда чурттаар черни хандырар мен, 2 ай болгаштың бажың база бээр мен. Амдызында харын ам бир чедип кээр болзуңза, бо даг-дүгү комбинаттың дем профилакторий деп чүвезинге чурттаар сен деп. Ийе. Оон мен боданып, боданып, Кызылга баргаш, «Аян» ансамбльден үнгеш, 84 чылда чазын. Оон Ак-Довурак хоорайга чедип келгеш, ол ийин, ынчан как раз ол үеде Борис Балчырович, Алексей Норбиевич Сарыглар. Ооң соонда Виталий, мен дөртелээ Ак-Довурактың ол даг-дүгү комбинаттың улуг ортузунга ойнап кирген бис. Ам болза ол дворец ол болуп турар бе? Ол дийин, ол постоянный Ак-Довуракта ол дворец. Ынчан бистен ол көрей директор База ам дыка баштыг кижи ийин але. Янзы-бүрү ындыг ажылчын должность дээш-ле. Дужаалдарга. Ажылдың дужаалдарга киирип, бир кижини сантехник, бир кижини слесарь кылдыр дээш, ам ол шалың чоруп турар. Ап бээр арга. Болза-даа баштыг кижи-дир ол. Ам бистиң ындыг өрээвис бар. Ам бис ам чазын эгелээн бис, ам апрельде сүлде кижи. Соңгааны айтып аарывыска, дуржулгада беш кат бажында ол комбинаттың бухгалтериязының соңгазы бар. Бис ам орта гитара ойнап алгаш, шуут ырлар өөренип, ынчап хүнзээр бис. Оон ам ол акша алыр үе кээрде, аванса деп үзе санаашкын чедивес ындыг угбай турган, ынчан бис көрүшкен дыка кырган, ам бодаарымга харын 34, 50 хар кижи-дир мен. Дыка хордаа. Чүү дээш бирээге акша берген, чүү дээш? Чүнү-даа кылбас, анаа хүнзедир база орта алгыжып тура хүнзедир сегел. Анаа каңгырып каан. Ырлажып ора. Ийе, ону ажыл дээш, чүү дээш силерге төлээш дээш хорадаар. Хорадап, хорадап. Артан салыңар деп. Дөмей-ле бээр-даа. Бээр апар. Оон ап алгаш. Оон ам элээн болгаш программазы кылып алган бис аан. Оон 85 чылдың бир чыл хире болган бис. Чазында бистиң ырларывысты ханы бичии ындыг борбак магнитофонга бишкеш, тараптар улустарның шуут дыңнааш, дыка сонуургаптар. Ам дем чугаалап турган дем ындыг ол Кызылга ол композиторлар эвилелди хоруй турган. Бис ынчан хостуг боттарывыс ол ырларывысты, Бористиң ырларын, мээң ырларымны ырлап эгелээн бис. Бодувустуң бодалывысты чугаалап. Ол чонга дыка бөдүүн болгаш дээштиг болган. Чижээ, чалыы үем далашпадаан, Сайзанак, Каттымашак, бо мындыг ырлар чонга кончуг херек аан, ындыг ырлар. Ам ол үеде ол даргаларның чөпшээреп турган ырлары ам күштүг социалистикке деңнелишкен, колдуу-ла власть дембилиг оозун, Ленин, партия, ырлар болчу. Ол ам ынчан бистиң ам ол бистиң даргавыс суурларже кезип, гастрольдап эгелээн бис. Шуут сумкалыг акшалыг долдур чедип кээр бис. Ол ам дужаал эвес, ол бухгалтерия-ла ой. Дем када шуут кайгап турар. Кайда эккелген ол бо деп. Шуут бо акшаны кайыын эккелдиңер деп. Ам шуут бир бар-барын салып каайн. Шуут оон биске дыка ынак апарган. Молодцы, ребята, молодцы. Билип каапкан. Ынчан бис ынчан ам 200 ажыг, 300 акша шалың дээрге даргаларның, инженерлерниң ала акшазы. Бис ынчаар ап турдувус, 300. Ол кадай биске чугун ам бээр. Шыырак. Бухгалтер. 300 акшаларны чүнү садып ап болур турган ынчан? Ынчан ам 300 ам столовойга берген бир акша-ла чемненериңге сдачаң артып каар. Бир акша. Болза-даа, хөй акша шээй ынчаарга. Ам бир акша-ла бир дугаар, ам дугаар салат. Ам болза чаңгыс чемненирде 1000 акша херек деп. Ийе. Ынчаарга силер 300 муң бир акшаны ап турган. Ол сен ап турган бис. Шыырак. Ынчаар деңнээр болза, ийе. Ай, ай. Болза-даа хөй акша-дыр. Ам чон база хөй кээп төлеп көрүп турган ындыг бе? Ийе, ынчан бисти, бис ам анаа ол бодувустуң дворецке аппаратуравысты салып кааш, барып чемненип алгаш кээр дээш аан. Концерт бертинде, концерттен 5 шакта болган болза, 4 шак чартык үезинде чемненип алгаш чедип кээривиске, эжиктерни дуй туруп болуп турар ийин. Ол дээрге ам 85 чыл бе? 85 чылда, ийе. Ол мен ам бир чыл болгаш төрүттүнүп кээш мен, 86 чылда. Төрүттүнмейн турумда-ла силер ам шуут ёзу-суп берзе, даа чоруп турар. Бисте ам ол чон аныывысты солун танывас, аныяк база бисти киирбес ийин. Бис мында ойнаар, концерт эрттирер дээривиске, чок, чок деп, шуут ана дуй туруп, шуут ынчаар башкылайт. Ындыг солун үелер турган. Оон соонда ол-даа харын ам 85 чылда харын ам дем ол Горбачев даргавыска бо чуртувуска дем эде-хере тургузуушкун, перестройка, оон соонда аргага удур демисел дээш, дем кургаг хоойлу. Ийе, кургаг хоойлу. Чарлаан. Ынчан ам ылап-ла хамык дээр самогон кылып, брашкалар тип, ынчап эгелээн үези ол ийин. Оон чоорту-ла харын ам ол чылдарда бис база харын ам 88 чылга чедир ам бистиң бөлүүвүс централче болза, Тывага ам черле ол кижи бүрүзү сонуургап, ындыг. Ол чоруп турган эрлер-ле централче апарган чей силер, ындыг бе? Ийе, ол Ол чоруп турган ол дөрт кижи, оон соонда кырындан база өске немежип келген ам. Бис ам дөртелеп ойнап турарывыска, ам бир-ле база бир-ле четпес. Ам барабанщик бар, Борис ойнап орар, басист Алексей Сайгылар, гитарист мен, Витя база гитарист. Оон ам чүү четпес дээш, клавиша херек. Ам клавишаны кайыын тывар дээн. Борис олуруп: «Ой, Тес-Хемде кижиң бар, Шулубай» деп. Оон мени албан мен аңаа чорудуп дийин. Шуут акшаны бергеш, командировочный бижиккеш, ол кижини албан эккээр сен дээш. Мен шуут моон чоруткаш, Кызылга автобустаан, ынчан 4 акша турган автобус, 4-50 турган чору. Оон Тес-Хемге четкеш, самагалдайн ол кижини ам албан-даа музыкальный школага ажылдап турган кижини кончуг хондур чугаалашкаш, хөөлешкенин түңнелинде даң бажында алгаш чоруй баар дээр. Ол ажыл-агыйын октапкаш чоруй баар кижи мен. Ам бо Центр Азии деп ат канчап туттуп кээн ирги? Ол ат база солун болган. Кажан ам эгезинде 84 чылдың чазында ойнап эгелээривисте, ам черле ат база херек, оолдар, ам дээш чугаа келген бис. Мен база-ла дээн бол, эжик адымны киирип, Оттук деп аар деп. Ийе. Яган ол бирээ вариант дээн. Ам чүде турар кижи, Чадаана деп турар кижи бар. Кызыл, анда кандай аттар бар ийин да. Оон Борис олуруп-ла, чок, Центр Азия деп аар чүве ийин деп. Ындыг бе деп, аны чамдык эрлериң база бо орус аас ындыг сөстер сенде саандыр. Ындыг хей, чок, чок, чаганы колдуу-ла ынчап-ынчап-ла Бористиң адап каан ады ийин, Центр Азия деп. Шак ынчаар адывыс ынчаар быжыккан. Оон ам кончуг сактыр чүвем, 1988 чылда ам бистиң бөлүүвүс шуут быжа берген деп боор. Ам кайда-даа аалдарда, кайда-даа бистиң ырларывыс чаңгыланып турар. Шак мына чүктээр магнитофоннар бар. Бо Стас, Станислав Николаевич Чериев башкы чугаалаарга, шуут ону даңгылап мынчаар чүктеп алгаш, кылаштап турар мен дээр. Ынчангаш хиттер ол ам «Чалыы үем». «Чалыы үем», «Каттынмашак», «Азияна», «Сайзанак». Эңдертиң бо «Күзенчиг чааскаан» ам шупту санаар болза. Оон 88 чылда моон даг кадай ашпаан бис. Бо мөңгүн-Тайгалар дортап ашпаан бис. Оон даг кадайга баарывыска, шуут дыка сонуургаан бис. Алдайлар-даа. Ийе, ынчан бис мээне дөө англи дылда «Европа» деп группаның ырызын безин ырлап чоруп турдувус. Оон даг кадайдан чанып келгеш, чоруп турувуста, 90 чылда Илой Николаевич дег бол Ак-Довуракка бистиң директорувус база биске кандыг-ла бир арга-биле Улуг-Хем кожууннуң чагырга чериниң, ынчан болза ам райком дээр, партия. Ол бир дарга турган, фамилиязын ам сагынмайн тур мен. Ол дарга ам акша берген хевирлиг. Бир деткиири-биле ол Илой Николаевич дугуржуптарга, бисти кижиң Алма-Атаже алгаш чорупкан. Алма-Атага чоннар аразының болза ам конкурс, мөөрей. Мөөрей болган. Мөөрей болган. «Азияның үнү», «Азия даусы» деп казактап болза. «Голос Азии». 90 чылда болза бис орта баргаштың, Азия төвү бөлүү орта киришкеш, 50 ажыг чурттарның аразындан колдуу тиилекчи болуп артып калган бис. Бистен ынчан ам «Комсомольская правда», шак ол солуннарга бижип турган. Биржиис, бис ам ынчан дөрт-беш үннерге колостап турган. Кадарчының ыры, чоннуң ырлары болганны ынчаар ырлап турувуска, дыка сонуургаан. Солун. Оон ам 90, 91 чылда ам чурт буурашкыны ойда. Кончуг берге үелер. СССР дүжүп, ынчан ам ажылдаар-даа арга чок, чонда-даа акша чок, артист кижи ам чон мурнунга ажылдаар, гастрольдаар-даа ой. Шак ол үеде ханам база, бис база ханам кижи бүрүзү бодунуң аайы-биле кылыр, бодунуң эртем-билииниң аайы-биле ыңай-бээр тарап, Борис база ындыг ам ыяш-даш ажылынче кирген, Алексей база ынаар машина-балгаттыг кижи, аайы-биле чорупкан. Мен чогум харын ам ол үеде-ле база-ла харын ам ол чүведен, оран чүүлден араавайн, база-ла харын ам ол бистиң ырыларывысты бичиилеп, кылып, чаартып тургаштың, 93 чылда мен СССР дүшкен, чаа күрүне-даа болган Россия. Орта-ла харын ам ынчан ам соңгулдалар дыка чидиг үеде, колдуунда-ла харын ам соңгулдаларга киржип чоруп турган мен аан. Үезинде ам ол Шериг-оол Чижекович Кадыр-оол Бичелдин, ол даргалар ам. Ийе, кончуг чидиг үе турган ынчан база, ийе. Оон 97 чылда, ийе, 97 чылда мен катап филармонияже кирген мен. Ынчан ол эстрадно-цирковая группа «Чалыы назын» деп бөлүүвүс турган. Орта мен бир чыл ажыг ажылдаан бис, ол ажылдаан хүнүвүсте ол бөлүүвүс ынчан база дүжүп калган. Филармонияның база кандыг-ла бир ындыг иштики байдалы-биле. Оон ам берге 2000 чылда ам үнген, 2000 чылда бир чаа ыры чогааткан мен, «Шагаа» деп ыры, «Алдын Шагаа» деп ыры. 2000 чылда төрүттүнген. А ооң мурнунда чылдарда бүзүрелдиг ынакшыл чылдар ол 97, 98 чылдарда «Артист эжим», харын ам, силер харын ам ол ырларны канчаар бижиир силер, силерге канчаар кирип кээр-дир сөстер, аялга? Силер ол ам ол болза-даа ындыг чараш ырлар-ла болгай. Ийе, харын ам мен ам ол 60 ажыг ыры бижип алган мен. Бо назымда ам колдуу хар-биле дүгжүп турар, бичии-ле четпес ийи ыры. 64 ыры бижип алган. Улустар чүү-даа, композиторлар канчаар-даа чугаалаар болчу деп. Бо ырны дүжүмде дыңнаан мен, бо ырны муңгарааш, дүне каарда бижээн мен. Менде база шак ындыг боор чорду база. Мээң база дүне каарда бижээн ырым бар. Муңгарааш. Ак-довуракка бижээн. Ол ыр дээш 84 чылдың ыры мээң. «Дүн-даа дүшкен» деп ыр ады. Ам чон аразында «Дүн-даа дүшкен, сайылгааннар өзе берген» дээр. «Дүн-даа дүшкен, сайылгааннар» деп ыр. Ам эки чүвези ам-даа бо аныяктар безин ырлажып чоруур. Ам ырыны ырлаваска база чиде бээр чүве. Боону ымдык бир болаваска дадарып каар дээш, дегбестеп каар. Ыры боду аңгы чурттап чоруй баар болур. Ол ынчан ам ол ыры болдунган дээр. Ёзулуг ыры дээр. Мен бодаарымга, ыры база чүве ышкаш бо. Бажың ышкаш аан. Ылап бүзүрелдиг шын быжыг тудуп каан бажың ам 100 чыл, 200 чыл чурттап турар дойну. Ам шала кудуп каан, ортузун ийи мазы каккаш, времянка болза, үр болбас аан. Чиде. Чижээлээрге, өрден бо Солаан Базыр-оол акывыстың бижээн ырызы «Күскү сепселдикке». Ам эрткен векте, ам 60 чылда үезинде бижиттинген ыры ам каш чыл болуп турар. Ам-даа ырлашпас аңгы. Ынчангаш ам оон бир ыры база эң мээң ынак ырым бар, дүжүмде келген. «Сеткилдиң ыры» дээр. Ылап-ла харын маа Кызылга бажыңда олам, каш чыл, оон 2000 ажыг чылдар-дыр, 2000 чылдар эгези. Дүжүмде, дүште одуруп чыдырымда, дүжүмде ындыг дыка чараш дүш дүжээн мен. Хемелиг хөл кырында хемелеп чоруп турар мен. Оон дыка чараш аялга дыңналып турар кулаамда. Оон оттуп кээримге, ол аялга үнмээн, хевээр болуп турар. Оон дораан халып баргаш, ол калавишак алгаш, аялгаларын алгаш, бижидип алган мен. Оон дораан ону сонуургааш, аялгазын бижидип алгаш, оон сөстер херек-ле болгай. Оон көөрүмге, кончуг хүндүткелдиг улуг чогаалчы боош Зоя Намзырайның сөстери чыдар. Оон ол көрүп алырымга, ол «Сеткилдиң ыры» сөстери кадаарышкан болду. Чүү деп турар, ийи каш сөс сактып? Ол дээрге ам ол төөгүзүн алыр болза, бир ындыг аалга кончуг-даа ындыг аныяк чараш, ол сөстерин алырга, аныяк оол чедип кээш, орай кежээ хоначалап хонган хевирлиг. А ол аалдың ол бичии уруу ол оолду сонуургай берген. Оон сонуургааш, эртенде дегенивис хонгаштың чоруптарга, соондан маңнап, карак чайы, карааже чайы турган. Ийе, куруг ары чештинип каар, тоовайн маңнаваан. Күзүр боттуң кударалын хөрлеледип, Күскү бүрү хүлээжип дүжүп-ле тур. Курай салып, ушкан кыштар ыызындан Кударалдың кадак чажы дүктүг чүзүл. Ам күс боорга ол чүзүн сактып кээр. Ийе, дыка чараш сөс. Оларны мында чоокта чаа болган концертке, ноябрь 21-де Дамырак Монгуш дээди Моос дыка чараш ырлап каан болза-даа. Ол ам улуг оперный ындыг ырагажык. Ийе, ол улуг оперный, дыка чараш болду. Чон-даа ону үнелээн, меңээ бижип-даа турдулар. Кайгамчыктыг-дыр. Оон «Корткаш» бижээн ыры база бар. Ол кайы ыры боор? «Ыраажы-Хем» деп ыры. Надежда Агбан-Шараповна, Хындырай чурттуг, мээң угбам, төрелим дийин. Россияның алдарлыг артизи. Удавас концертим боор дийин, 50 эвес, ынчан 50 эвес харлап турган ол. Ам 70 ажыг ам. Олар ам база 11 көрген каашын. 25 чыл чедип турар бе? Ындыг шүлүк тудуп четпээн, бо шүлүктү көрүп көрем, келин Осман Борахович бижип берди. Мында көөрүмге шуут ындында-ла, сырында-ла ыраажы-хем, ындында-ла, сырында-ла, ындында-ла ырлап берейн, ыраажы-хем. Ыраажы-хем кызы болгаш ындыг боор сен дээн ындыг чараш сөстер. А мен ам анаа ажыы-биле корткаш, анаа аялгазын. Улуг ол делегейниң дириг эртези кижиниң сөзүнге мен-даа ынча бижип аар мен. Ам артында улуг хаң бижээр. Солун. Ол суг ам классика деп болур ырлар ышкажыл ол. Хан. Чүге дизе ам. Оон ам ол шүлүктү бээрге, мен ам шуут эсек бербейн, менден артык кончуг композиторлар бар. Сергей Иванович Бадыраа, Данзын Хертек-оолович, Максимович, Данзын, Хертек-оол Максимович дээн чүве. Ам мындыг улуг улустарга баар болза эки ийин, мен ам-даа шыдавас мен дээш чорудуптарымга, бир ийи-үш хонганда база бо чедип келген. Ол шуут ынавас чүве, шуут база-ла ындыг-мындыг дээр. Бо ма, сөзү бо дээш, столга каапкаш, че, кылып каар сен дээш сөзү барган. Оон ам ол клавиштарның ыры кылырында звонок. Ам ынчан ам мындыг телефон оян. Ынчап турар ол кижи чок. Тудуп аарың болбас. Че, дуңмам, канчалдыр кылып калдың ам, соңгузун концертивис деп. Шуут ам аайын мегелеп дүжүрдүм деп. Шуут шенеп көрдүм, шуут болдунмас чүве, шуут ана хей. Ышында дегбээн ийин, шуут ана просто дегбээн. Оон шуут ана мени шуут телефонга майтап, арыг орус дылга ана чедингир кылдыр. Шуут шак дегзин мактап тургаш, шуут ыыттаажы чок. Чай артында туруп каан, оксапкан, ана хаангырт кылдыр. Шуут аны кыза бергеш, дораан алгаш, мындыг сөстү салып баштаар. Дем кара клавишалар болчу. Мында пентатоника дан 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 дораан ана шуут. Корткан аайын. Корткан аайын. Надежда дээрге ол кайы, аныяктардан билбес боор, кайы? Надежда Агбан-Шараповна Куулар дээрге Россияның, Тываның алдарлыг артизи. Ол дээрге «Саян» ансамбльдиң база шуут дыка хөй чылдарда база солтунмас бир дугаар ыраажызы. Ол Ыраажы-Хем чурттуг, Хындырай чурттуг. Ийе, ол ырыны силер шуут бижидипкен чей, албадап. Ана коргудупкан. Коргудупкан дей. Оон 15 минут болган мен. Ийе. Шуут дораан долгаан. Катап долгап бардым. Угбай, мында ындыг багай чүве шенеп чыткан кижи-дир мен, дыңнап көөр сен бе? Ийе. Ийе, ийе дээн чүве. Ол мээң аялгазын салыпкаш, колонкага туттарымга. Ол-дур, дуңмам, дыка чараш аялга-дыр. Ам эртен Шойгунаажы-биле Сүрүң-Хаалга чеде бээр. Ол эштериңге өөредип кал че. Ол ырыны финалга ырлаар ол концертке деп. Чаа, салып кааш. Оон ам алгаш-даган немептериңге ындыг ыры төрүттүнүп келген. Солун-дур. Ам бо бүзүрелдиг ынакшылды канчап бижип каан силер? Ол бир. Бо ыры солун. Ол үеде мен дөө Кинотеатр «Найыралга»-даа дискотека эрттирип чоруп турган мен. Ынчан кончуг аныяктарның дискотека. Ол ийи дугаар кадында залга. Ийе. А ындыг база-ла ындыг гитара дооштуң ырлар чок. А ол үеде дем ыры төрүттүнүп келген. Туруялыг. Дем «Тургай турду чиңге хемим, туруялыг уунуң орта». Ону чап кылырымда бир анаа улгадырың ийин менден. Шуут күскээр чүве. Дуңмам, ам сен ырлар чугаалаар, сен ам чараш ырларың бар, билир мен. А мээң бо өөм ээзиниң юбилейи боор. Бо анаа алдаңгылап турган чүве ол кижи. Ол каш чыл боор? Ол ам 90 чылдар, 90 ажыг чылдар турган. Ийе, ийе. 97, 96 чылдар бээр боор. Оон ол юбилейге ам шуут чаа ындыг ырдан черле бижип берип көрем, шуут подарок боор кылдыр деп. Ийе. Чаа деп-ле. Оон ам чорупкан. Ынчангаш ам юбилей ындыг куда-када ышкаш чүве, ана бөдүүн чүведен кылып аар дээш. Ана бөдүүн аккорд, ми, ля, ре, соль деп обычно. Алгаш, оон ам сөзүн чугаалап келген. Алдын-сар үбүрелер күскээр боорга, асфальтыже дүжүп тур. А мээң кандыг ынакшылым дээн ол вообще ынчаар шүлүктерни бижип эгелээш. Оон дан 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 бөдүүн-ле. Ийе. Ол болган, оон ам ханы үш хонганда ол юбилейге мен ам артында ол эрттирбишаан, ол ырла дээн. А, ийе. Тамадалап база чорду. Ийе. Ийе. Ооң соонда ырлап каан. Шуут ырлаар кижи чок. Часкаар-даа кижи чок. Чаа, анаа ындыг нендижер. Оон элээн болганда база анаа элээн узун олуруп, ой, дем ырың катап ырладың, дуңмам деп. Ийе. Оон ийи ырлап турган узун шуут часкап элээн. Ийе. Уу, дыка чараш ыр, дыка чараш ыр. Ам сөзү дыка чевен чүве. Алдын-сар үбүрелер асфальтыже дүжүп тур. Ам оон ол кежээ ол беш-алды катап ырлапкан мен улустар. Оо, дыка чараш бо деп, бис даалдап келген чүве. Оон ханы ам, оо, ол ам кончуг чараш сөстер херек-тир дээштиң, кезек чогаалчылар-биле сүмележип баар турдум мен. Бодум база-ла аразынче бодумнуң версиям киирип тургаш, бир кезек сөстерни бир айтып берген улустар база бар. Шак ынчаар бүзүрел деген ынакшыл ынчаар төрүттүнүп келген. Оон Надежда Алексеевна Шойгуга бердим. Сен ырлап көр дээн. Шуут Надя аны чаа берип. Дежилди берип. Ол база ам классика-дыр, ол ам тыва ырларның алдын фондузунче кирген. Алдарлыг артистти кажан алган силер? Оон ханы ам «Аян» ансамбльдиң киржикчилери улуу-ла ханы ам аттарын алгылаан, Кайгал-оол Хоолуй, Надя Шойгу Надежда дээш. Оон 2000 чылда Шериг-оол Дизижикович ажылдап тургаш, ол үеде берди меңээ ол атты. Театрга шуут бир ындыг база концерт үндүрген чүве бе, «Аян» ансамбльдиң концерти ышкаш. Ынчан ол Шериг-оол дарга боду келгеш, меңээ баскан. 2000 чылда алдым. Ам бо Тываның алдарлыг артизинден бедик ат дээрге ам Тываның улустуң артизи деп. Ол атты кажан берген ирги? Бо атты адырам 17 чылда алдым бе? Бо Кара-оол дарганың. Ийе, Кара-оол Солун Кызыл-Эжиштиң база үезинде алдым. Мен ол үеде Дээди Хуралга ажылдай берген турдум. Депутат. Дээди Хуралдың депутады, эгезинде ханы ам Дээди Хурал бетинде мен дем эгезинде бичии чугааладым, соңгулдаларга ырлап эгелээн мен. Ол 90 ажыг чылдарда. Оон ам черле ол үеден бир чүве. Чонну кыйгырар, ам ол сээң ол кады чораан даргаң ам артистерни ам соңгулда безин черле ол ам-даа черле соңгулда безин артистер чокта ам чон-даа чыглыр берге. Ам сөөлгү, бо сөөлгү чылдарда ханы ол чок болуп. Ам мен дээш база сени кыйгыр дээш дилээр. Ам мындыг чүве дээр. Ам албан база чугаалаар сен, бо даргам, деткип көрүңер мындыг чонну дээш. Ынчап чугаалаарым база эптиг болган хевирлиг улуска. Оон ам ол ийи ам 2013 чылда, а мен 2007 чылда ынчан мен ол чаңгыс чемниг Россия партиязының кежигүнү апарган мен. Ол 7 чылдар бетинде соңгудагы 2002 чылдан эгелээштиң. Ынчап тургаш-даа ам ол ийи Россияның дем как мындыг хептерин кедип, «Молодая гвардиязын» кедип, чонну кыйгырып, тук-такты база тудуп алгаш, ынчап чоруп турган. Оон ам 7 чылда шуут партия көзүнче кирген, оон ам 13 чылга чедир ажылдап чоруп турумда, 13 чылда соңгулдага партия кежигүннери дээш, ындыг болза партия чугумунан чаңгыс мандаттыг депутаттар дээш, партиядан хоорай депутадынче, Палата представителей дээр, орустап болза, 13 чылда орта ажылдап эгелей бердим. 14 чылда Дээди Хуралче база соңгулда келген. Удаа-дараа соңгулда, 14 чылда база-ла партияның ачызы-биле шак ол соңгулдага база бистиң партия хөй үннү алгаш, 14 чылдан эгелеп Дээди Хуралда. Оон ам бир дугаар чыыш дээр бе, созыв, 5 чыл боор. Оон орта 3 чыл ажылдап чорумда, харын бистиң комитетке база Виталий Монгушович суглар ажылдап турган бис. База ындыг чугаа үнүп келген. Ам сен ам черле база черле мындыг хөй-ниити ажыл кылып чоруур, черле бо чүве кагбас, мындыг ырлар-ла чогаадып, ырлап чоруур мындыг сен. Хуралга-даа кандыг-даа ындыг биле чылдагаан болур, албан мен орта кежии. Ынчангаш ындыг аттан сээбези кандыгыл дээш, оон ам оон эгелээш, ам 2017 чылда. Силерниң студияңар база бар болгай, «Хөөндек» студияның төөгүзүн чугаалап бээр силер бе? Аныяктарны деткип эгелээн. 2000 чылдар эгелээн, ам амыдырал, чанам чаа тургустунган күрүнениң ам чоорту бичиилеп, чиилеп экижип кээп турар. Бичиилеп келир үеде харын башка ындыг бодал келген ам, аныяктар-биле, талантылыг аныяктар-биле өөредип, черле студия херек-тир ам, студия. Деткип. Деткип. Студия чок болза ам чүү-даа болдунмас чүве ам. Албан оттам үн бижидер херекселдер. Ынчан ам ол дээди кассета, дискини-даа бис бижип турган бис. Ол база дөмей улуг ажыл. Оон ам 2004 чылдан ындыг башка ындыг бодал келген. Дөө Кечил-оол 7-ге кылаштап каадарымга, подвал турар. Аксы-ажык. Кире бээримге, шуут Шагда хан баат билди ындыг идик кылырыста турган дээр. Ол каш чыл боор? Ол 2004 чыл. 2004 чылда. А, 2003 чылдар болган. 3 чыл, 4 чыл. Бис ам орта 1 чыл ажыг орта. Оон погун үндүрүп, ону кылып септеп. Кылып ал 2004 чылда кээп, шак ол студияны ачыткан бис, «Хөөндек» дээр. Ам ол ат кандыг уткалыг ат боор бе? Ол ат «Хөөндек» дээрге хөндергей дээн сөс-түр. Ол сөстү чүгле хөндергей улус ажыглаар. Өске улус билбес. Чүге дээрге ам кысказындан чаадап алган. Ам черле Чадаанага ийи хөндергей кижи таваржып кээрге, че, «Хөөндек»те чүү болуп тур дээр. Азы «Хөөндек» өске чүве ме дээр. А мен «Хөөндек» дей, ийи ө турбас, ана «хөндек» дээш. «Хөндек» деп кыска сөс. Хөндергейни «хөндек» деп каан. Хөндергей ону билир. Ам бо орус аян «хондек» дээш. Хондек дээр, хондек. Хондек. Ам «Хөөндек» дээр бааты. «Хөөндек». Оон харын ам эгелээн бис, ам студияны кылып алдывыс, подвалда шуут аштап, мээң ана оолдарым, баай оглум, Адыжының эштери. Шупту-ла ам база демнешкеш. Ынчан ам оглум Шору апарган ынчан. Ам Адыжы болза ынчан ам 2000 чылдар эгезинде-ле бис ийлээде чайгы үеде лагерьлер барып, эгезинде дыка аянныг кылдыр Демелаас Коймаайның ырызын ырлап эгелээн кижи. Оон ам дыка сонуургаар аан орта баарга. Бичии уруглар автограф алыр. База кижиге дыка ол идигээн база ындыг. Оон адыжының эштери Сайын-Белек багазы оолдар кылып алгаш, ол эгелээн бис. Оон ам студия турда ам чүнү канчаар. Мен ол үеде ам «Фабрика звёзд». Сылдыстар фабриказы. «Звезда Тувы». Ынчан ону бистиң адавыс «Звезда Тувы», Тываның сылдызы деп. А бис ам дорт-ла «Фабрика звёзд» деп аскан, улустуң адын база брендизин апкан боор база айыылдыг. Ынчаш «Звезда Тувы»-даа. Ийе, ол чүнү телевизордан көрүп турган болчук, база аныяктарын чыггаш, чаңгыс черге чурттадып, улустуң аразында харылзаазын, бот-боттарынга хамаарылгазын база ортузунга көргүзүп кээр. Ийе. Оон ам ол подвалга ындыг ийи өрeel, үш-дөрт өрeel кылгаш, бир өрээлге уруглар чурттадып, бир өрээлге оолдар. Ам ону кылырда ам тыва чонувус билир. Мен ам бистиң улуг артист, мээң эштерим Галина Максимовна Мунзук. Шак ол мээң ол бодалымны кончуг деткээн аан. Ийе. Оон Станислав Эриил, Тываның чоннуң артизи база, Сайдаш Монгуш, ам шак бо дуңмалар мени кончуг деткээн аан. Ийе, ийе. Ооң соонда бистиң бир улуг спонсорувус турган ол үеде Роман Лудуп чогаалчы. Россияның чогаалчылар эвилели, Роман Дамдиновичтиң сөстеринге база ырылар төрүттүнген. Ол кайы ырылар дээрге, «Сарыым», ол ырыны билир сен де, «Сарыым» деп ыры бар, ооң соонда «Меңчигеш» деп ыры бар. Ийи ырлыг бис. Ол үеде ол конкурс хевирлиг база ол аныяк артистер аразында албан тиилекчи турар, лауреаттар турар. Ол ам кажан бис доозуптарывыска, 2006 чылда эгелээш, 2007 чылда доозупкан боор бис. Чок, бис ол үе эвес, бир ай ажыг иштинде кылыпкан бис. Ол эң сөөлүнде эң ол шаңналдарын Роман Дамдинович. Ол үеде дыка чараш ындыг телефоннар, калбак телефоннар үезинде, ноутбук, хамык мындыг чүүлдер үезинде биске дыка улуг дузаны кылган, ынчангаш Президент Дамдинович, көрүп болзуңарза, силерге улуу четтирдивис. Кайгамчык. Бүгү тыва чоннуң эстрадазын мында. Ол мөөрейге тиилээн киржип турган дээрге ам билдингир ыраажылар апарган болгай. Ийе. Ол өөреникчилериңерни чугаалап койгаш. Ийе, ол үеде бис ам кожууннар кезип тургаштың, ам бир кожуундан ам бир 10 хире, сес-тос хире албан шилээш, эң сөөлүнде Кызылга маа кээп, стадион хүрешке эрттиргениниң түңнелинде ол ам чеди оол, сес уруг дээн хевирлиг. Мынчаар шилип алган бис. Ам ол шилип алган ынчангы бичии уругларывыс ам бо хүнде бистиң эстрадавыста база кончуг артистер апарган, чонда билдингир. Ам оларны адаар болза, Борбаана Бажай, Аңчы Салчак, Артыш Сагаан, Аида Дажай дээш ол кез. Болза-даа ындыг ам ол билдингир кижилер чей. Ындыг хан база. Ол үеде ханам база ханам. Кайгамчык-тыр. Шын бодаткан турган чүве. Дыка хөй улусту деткээн силер, оларның ам салым-чолу өскерлип, кончуг улуг чон мурнунда ыраажылар апарган. Оон соонда 2009 чылда база-ла орта бир төлевирни кылган бис, «Ийи сылдыс» дээр. «Две звезды». Ол дээрге ылап-ла ханам албан хаакчылар, билдингир сайгарлыкчылар, артистер аразында. Ынчан ону кылыр дээш мен база бо даргалар, ынчан депутаттар, оларны чыып аар дээш, кабинеттер кезип халыырымга, мен бе, мен канчаар чордум, дарга кижи мен. Ийе. Чок, анаа чүвениң дарга кижилери харын эки, ам ол чон-даа мурнунга, ажылчыннар-даа мурнунга, ам чогум дыка хөй улустар ядыр болган. Чок, мен чогум Спартакович Анатолий, ынчан таможня улуг дарга турган. Шуут мен киржир мен дээн, ол дыка дийин дарга. Ийе. Ам ооң соонда шак ол төлевир түңнелдиг эрткениниң соонда, ооң соонда ол дем кирип турган даргаларым, чамдыктары мени ам катап кылыр сен бе? Ол эвес, СД-га безин чадаар, мен база киржип турган боор ийин мен. Чок. Ыраажылар аразынга азы. Сен турбаан сен, чогум, ынчан, ийе, анам Адыжы киришкен. Ол кайы чылдар болган? Ол дээрге Арик киришкен. 2009 чыл-дыр. Сактырымга, мен бир чүве, Эрес Кара-Сал-биле бир-ле база бир чүве ырлап турган ышкаш мен. Сагынмайн. Ол дээрге Павловичиниң аңгы проектизи турган боор. Павлович музыка хөйнү кылган болду, ында ол чылдар аайы-биле поколение, 10 чылдыг поколение дээштиң. Ооң соонда 2009 чылда ону эрткеш, 2010 чылда «Суперстар» деп чүве кылган бис. Ол чүвениң утказы чүл дээрге, шагда 80 ажыг чылдарда ол база чон аразынга дыка билдингир ырлап турган улустар аан. Ол улустарның ам бо хүнде байдалы кандыг дээш, чыггаш, катап чыггаш, база чаңгыс черге чыггаш кылдывыс база дыка солун болду. Солун-дур аа. Ам чамдыктары бо хүнде чок, көрден ам чижээлээрге, Любовь Пюрбе дээрге ам шуут ол 70 ажыг чылдарда Ак-Довурак хоорайга шуут кончуг ам чаъс ырлаар, сыдыстырган дийин. Ам оон эдээ ол Семён Монгуш, «Хемзиим» ырының автору. Ол ам ол үелерде дем Эрес Монгуш деп «Аян» ансамбльга база бир оол турган. Ам бо чуртталганың ам агымы-биле хөй кезии чок болуп тур. Ону база кылдывыс. Чаа, ол үеде ханы бистиң студиявыс черле Тывага бир дугаар эгелээн болгаш, бир дугаар черде турган студия ол. Ооң соонда ханы бичиилеп студиялар тыптып эгелээн. Силер ам доо ол ажылга, депутат ажылыңар, ооң соонда бо аңгы-аңгы хөй-ниити ажылыңарга чоруп туруңарда, ам ол ажыл база бичиилеп суларай берген болур. Ындыг, ийе, ханам. Силерниң ам чайыңар чок. Ындыг, үе четишпес. Дөмей-ле ханам, кижи ам каш хире чедип кээр боор. Ийе, ындыг, ийе. Ындыг. Ынчалза-даа ам ол студияны ам катап база ажылдадып, че, сергедип, ындыг планнар база бар шей. Ол сөзүн бис кады кылыр бис. Ийе. Чогум ол студиядан буян черле кылыр болза эки. Ийе, мээң база ындыг сонуургалым бар-ла-дыр, ол студияны катап кылып. Бис ону черле бо чугаа соонда чугаалажып көрээли. Ийе. Кады кылып көрээли. Ийе, келир үеде канчаар көрдү силер бо студияны, ооң соонда бо тыва эстрада, чагыг-сүмеңер, кандыг бодалдар барыл? Силерниң черле бодап чорууруңар кандыг? Тыва эстрадага, аныяктарга хамаарыштыр болза, бис эгезинде ол студияны кылып алгаш, аныяктарны мен фонограммада канчаар ырлаарын плюсовка бижип каан, аны бижип каан. Бис ам студияга оглум-биле кады артистерниң үнүн бижиткеш, албан-биле өөредип турган бис аан. Ам ол кажан үнүң мында бижип каан турда, сен аксың өскээр шимчеп, ам ол тынарың база ол чүве дүгжүп турар дээш өөредип турумда, чамдык улустар: «Сен дедир, дедир багай салдар кылып турар сен улустарны, мындыг чүве өөрет» деп. Бир талазында ханам, ынчалза-даа шак бо сайзыраңгай үеде, ылаңгыя телевидение мындыг үеде ол чүве чокса болбас чүве ийин. Бир-ле частырыг болу бээр, катап бижидер болзуң, шүттүг, чаңгыс-ла студия үнүн бижидип аар. Ооң соонда ханам улуг концерттерге база микрофоннарның хөөнеп кааны аңгы-аңгы, ынчангаш ам ол эптиг, чонга база чараш көстүр-даа. Ону ханам хөлүн эрттирип база ажыглап туруп берген болза, шын апаар. Ындыг үелер база турду, кезек чамдык артистер ам залдан дажыдып-даа турган. Дажыдаптарга, микрофон уксаптарга, ырызы ырлап артып-даа турган. Ам ынчалза-даа ол бо хүнде ол артистер эки багай-даа азы ырлажып, эки багай-даа азы ырларны чогаадып, ол дээрге улустуң бурунгаар күзели базымы шей. Ам бо хүнде дыңнап, деңнеп чоруптарымга, бистиң деңнеливис элээн өзүп келген аан, тыва эстраданың. Ам чүгле чаңгыс харын ам ындыг багай чүвези өске чоннарның ырларын оорлаптар бе-дир. Ол аялгазын алгаш, ам тыва сөстерни киир салып алгаш. Ону харын ам, база харын ам кылып болурун ынчалза-даа харын ам таптыг алыр болза ам, кем херек үүлгедикчи дөмей деңнелдиг. Оон шуут чаргылдажыр, сайгаржыр. Аргалыг болза боду чогааткаш, аргалыг болза боду кылыр болза эки. Оон мен бодаарымга, бис ам бо хире биче буурай чон-дур бис ийин. 200 ажыг муң боор кижи бис. Ол черде казак-даа эстрада, моол-даа эстрада. Кыргыс-даа, мен аразында дыңнап турарымга, бис база черле дудак чок чүвеге бар-дыр бис. Бистиң дег чараш ырларны бижип турар апарган оолдар. Тыва ырларны. Ам ол демги ол ажылыңар, депутат ажылыңарны чугаалап көөр силер бе? Кайы кезек девискээрлерни харыылап турар силер? Оон ол ажылга таварышкан кандыг-кандыг берге айтырыглар турар болур? Ылап-ла харын ам депутат ажыл дээрге ылап-ла харын ам белен эвес, бөлгүм эвес. Бир талазында эң-не кол кылыр ажылы хоойлулар-биле ажылдаар. Хоойлу дээрге ам чуртталганың дөзү. Хоойлуну канчаар бижип аар, канчаар шупту бадылап аар, оон хамааржыр. Шак ынчаар. Шак ынчаар. Дээрге ам бос-тоолдуң бо чартыын эртип болбас, албан моон эртер дээр болза, ам дөмей хоойлулап баар. Моон эртер, моон эртер болза ам. Ол дээрге корум-чурум дээштиң апаар. Ол дээш ам аңгы санкциялар хүлээр. Штрафтаар бе. Оон ам чоннуң база төлээзи болганда, сен чоннуң чугаазын, чоннуң негелдезин, күүселдезин чазакка, ында янзы-бүрү яамыларга чедирер кижи сен болуп тур сен. Чон-биле ол эрге-чагырганың аразында харылзаа. Харылзаа, көвүрүг болуп болур. Ийе, сен ам шак мындыг, чон база мындыг дилег кылып тур. Бо бижип каан чагаазы меңээ эккелгер, аппарып берип, бо чүвени черле көрүп көрүңер, даргаларым, кажан кылып каар силер, мен ам чон мени манаар деп, албан харыызын бээр. Оон ам бистиң ам Дээди Хуралда база ам сес комитет бар, 132 депутат бар. Үжени болза чаңгыс «Демги Россия» партиязы, ийи киживис болза ЛДПР кижи. Сес комитеттерге янзы-бүрү чамдык комитеттер болза, мен база кирип турар комитедим корум-чурум, кызыгаар айтырыглар. Айыыл чок чорук, ындыг комитетте чоруп турар бис. Ында ам кадыкшыл, спорт дээш аңаа хамааржыр. Аңаа хамаарышкан айтырыгларны шиитпирлээр. Ол комитеттерниң даргалары шуут турум ажылдап турар. База ажыл ышкаш. Ам оларның аразында хостаттынган, хостап каан дээр чүве. Ол хүннүң ажылдавас үези комитет үезинде барып, ол айтырыгларга киржир, сонуургаар. Кыйгыртыптар чеде. Ийе, ам чарлаптар, ынчан кээр. Комитетке мындыг-мындыг айтырыглар көдүрүптерге, ону боданып алгаш. Ол черинге мындыг ажыктыг бе, чок бе, база демги үлүүң, хооң киирер сен аны. А силер ам кайы девискээрлер, кайы кожуун? Мен ам бо сөөлгү чыышта болза ам 10 дугаар округ дээр. 10 дугаар округ эң улуг округ. Бис ам ол 19 чылда болза ам ынаар соңгулда соонда кирген бис. Мээң кончуг дуңмам, кончуг-даа шыырак депутадывыс чок болду база, бистиң аравыстан чорупту, Өнер Куларович анда. Өнер Куларович. Чаңгыс парламентарий. Ийе, Өнер Куларович, мен база таныыр турган мен. Эң-не солун чүвези, ынчан мен чазакка Шолбан Валерьевич Кара-оолдуң аныяктар политиказының талазы-биле дузалакчызы тургаш, ажылдап киргеш, баштай ажылдаан черим институт турган, билиг бердилер институтка башкылап турган мен. Бодумнуң башкыларым суг кирип кээр. Ам оон ол башкылар ынча деп баштактаныр аан, бистиң өөреникчивис бисти башкылай берген, эр-хей деп. Ынчаар өөрүп турар. Оон ол институттуң соонда ол Чазакка даргазынга дузалакчылай бергештиң, оон ам бир дугаар ам ол шалыңымга даянгаш, дем бажың садаар, ипотека квартира садаар дээш, дыка эки үш балконнуг, үш өрээл бажың Кызылдың төвүнде садаар дээш көөрүмге, ол депутадывыс ам болза Өнер Хүлеровичтиң бажыңы болган. Ол депутат акымның бажыңынга чурттап, ынчаар эгелээн кижи мен амыдыралым бир дугаар болза хууда бажыңны ынчаар садып алган. Ам силер ам болза ол акывыстың деп Өнер Хүлеровичтиң ол округун алган болуп тур силер. Ийе, бис кады чаңгыс округтан үнген бис. Мен болза партия мурнундан, Өнер Хүлерович болза чаңгыс мандаттыг кээр. Ол дээрге мээң улуг девискээр аайы-биле ол дээрге ам Чаа-Хөл кожуун. Ында болза ам Шанчы-биле Чаа-Хөл кирип турар, Чөөн-Хемчик кожуунда Алды суму кирип турар. Оон Сүт-Хөл кожуун бүдүнү-биле кирип турар. Оон Барыын-Хемчик кожуунда база бир суму бар. Ак сумузу дээр. Чон аразында Төңкерезин деп чүве. Дыка улуг. Улуг, ийе. Ам оон ажылдап чорууруңарга чон аразындан ам кижилер кандыг айтырыгларлыг кирер болуп тур силерге? Кандыг дилеглерлиг? Ханам ана колдуунда-ла ханам орук-чирик айтырыы боор. Ооң соонда өөредилге айтырыглары. Оон чурттаар чер айтырыглары болду. Бажың балгат. Хөй кезиинде ол айтырыглар боор. Ам ана чамдык-даа ындыг хамаатылар бар, ана кээш 15 акшадан, 15 муң акшадан берем. Ийе. Бир-ле ындыг берге байдалга келген боор. Ана ынчаар база дилээр. Ам бис база тайылбырлаар бис ам, бис ам база колдуу хоойлу хаайлар ажылдаар. Ам бис база медерел чок, ындыг улуг шалың чок улус бис. Дөмей-ле ындыг, ийе. Ам бо бистиң чугаалажып турар хүнүвүс база солун, удавас ам Чаа чыл, 2023 чыл кээр. Чонга ам Чаа чылда, үнүп орар чылда чүнү күзээр силер? Тыва чонувуска. Харын ам, хүндүлүг тыва чонум болза ам, ийе, бо хүн ам бүдүн эвес үеде чурттап, амыдырап чор бис. Мында ам сагышты, сагыш-чүректи өйүп чоруур улуг айтырыг, дайын айтырыы. Тускай операция. Чуртта айыыл тургустунуп турар. Ийе, бистиң улуг чуртувус Россияга улуг айыыл тургустунуп турар. Ынчап кээрде ам бистиң тыва оолдарывыс орта киржип, тыва чонувус бүдүнү-биле киржип, дайын дээрге ам дайынга черле чидиг турар, улуг чидиглерни база көрүп, таваржып тур бис. Ам бо сөөлгү үелерде база телевизордан көрүп турарымга, бистиң кол шериг командири, бистиң президентивис база бистиң хөй нациялыг чонувусту база демнештирип, ылап-ла Совет Эвилелиниң дүшкен соонда бистиң аравыста шак ол демнежирге чугула кошкай берген дээр мен ону шын ынчаар чугаалаар мен. Мынча хөй нациялыг чон бис демниг боор болза, чаңгыс чудурук ышкаш, ынчан бисти сый шавары, ынчан бисти узуткаары берге. Ынчангаш ам шак бо дайынга чүгле бистиң хөй аңгы, хөй янзы-бүрү нация, аңгы-сөөк чонувус чаңгыс кижи дег демниг боор болза, бис албан тиилээр бис. Тиилелге чүгле бистиң холувуста. Оон сөөлгү-ле черле бистиң бо чепсектиг күштеривис база дыка сайзыраан. Мен аңаа бүзүрээр мен, ылап-ла НАТО эвес, НАТО тыылбайн турар, НАТО-ның, альянс НАТО. Ынчангаш ам чуртталга дөмей-ле ам чоруп турар. Ийе. Дөмей-ле дайын-чаа-даа болуп турар, дөмей-ле социал айтырыглар. Ийе. Дыка хөй миллиард акшаларны үндүрүп, ажы-төлдү дем пособие акшаларны берип, дем-не чуртталга орук-чирик туттунуп турар. Культура-даа чоруп турар. Шупту чоруп турар. Ам чаа база ам чонувуска дөмей-ле бис кады чурттап чоруур улус бис. Чаңгыс хүннү көрүп, чаңгыс чырык хүн адаанда ам чүгле бо бергелер дөмей эрте бээр бис. Бис тиилеп каар бис дөмей-ле. Ынчангаш болза база бир чылды эртип алдывыс. Чыл төнүп тур. Чыл дургузунда харын эки-даа, өөшкү-даа хөй. Ам багай чылдар база черле кады чоруур болгай, ак биле кара. Ынчалза-даа мен бодаарымга ак орук, ак чорук, ак сеткилдиг кижилер делегейде дөмей-ле көвей. Ынчангаш болза, хүндүлүг чонумга болза, чыл төнүп турда, шак бо чылда эрткен бүгү-ле багай чүүлдерни уттупкаш, чаа чылды уткуп, чаа үнүп келген чылда чүгле бүгүдеге экини, ол чүл дээрге быжыг-кадыкшылды, өг-бүлеңерге чедимчени, ак-көк дээрни, бистиң ынак чуртувуска улуг ынакшылды, чер-чуртувуска ылаңгыя улуг ынакшылды күзеп, эки чаа чылдарыңарны күзедим. Четтирдивис, Олег Доржу-Шулдаевич. Силерге база четтирдим, Буян. Четтирдивис улуу-биле. Ынчангаш, хүндүлүг көрүкчүлеривис, силерге чаа чылды, чаа чыл уткуштур база изиг байыр чедирип, шаан силерниң-биле байырлажыр-дыр бис. Байырлыг, менди-чаагай. Менди-чаагай.